Avec autant d'intérêt pour la construction et le travail manuel, Rémi n'a eu d'autre choix que de s'inscrire à la formation professionnelle du Centre multiservice des Samars, le DEP Charpenterie-Menuiserie, une formation sur mesure pour les passionnés du domaine de la construction. Avec autant d'intérêt, planifie ton avenir. Inscris-toi www.centremultiservice.ca.